Ferrari. Bien entendu, de Benjamin de l'épreuve Dominique Reiner. À droite, à gauche. Là aussi, très confortable. Aujourd'hui, là encore plus, non, pas vraiment. Par contre, il y a des changements peut-être devant. Des améliorations en tout cas pour les sondés, on l'a vu en 709 au-delà de la minute 41.
à mesure, ça sera bien. Et tout à l'heure, ça va être celui de notre ami Martez, qui, l'air de rien, eh bien, Morgan est en train. Oh.